buonasera io sono pulcinella e ho tanto appetito e allora vai a mangiare io sono il guardio io posso pure andare a mangiare ma non tengo i soldi e allora non ci puoi andare al ristorante e se io vado al ristorante mangio e non vago ah si e io ti do una cavocciata pongate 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 ah si e ti do una bella cavocciata pongate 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 ah si e ci do una bella cavocciata pongate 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 aiuta e spegni